Si Acuario no presume que está contigo, no significa que no sea leal, significa que no actúa para aplausos. Vivimos en un mundo donde la lealtad se grita, historias, promesas, publicaciones. Acuario no hace eso. Acuario se queda cuando nadie está mirando. Acuario no compite por atención, no defiende por ego, no protege para ser visto. Pero cuando todos dudan de ti, Acuario ya decidió estar de tu lado, en silencio, sin condiciones. Esta es la verdad incómoda. La lealtad de Acuario no es emocionalmente ruidosa, es estratégica y consciente. Analiza, evalúa, y cuando elige, no retrocede. Por eso muchos no la notan, porque no viene envuelta en drama. Acuario no te defiende para quedar bien, te defiende porque es coherente con sus valores, incluso cuando pierde algo en el proceso. Esta es la green flag que casi nadie entiende. No abandona en crisis. No traiciona por presión social. No cambia de bando por conveniencia. Acuario no es leal a personas. Es leal a la verdad que ve en ti. Y aquí viene lo que duele escuchar. Si Acuario se va, no es traición. Es porque rompiste algo más profundo que un vínculo, la coherencia. La lealtad de Acuario no se anuncia, se sostiene, se prueba en el tiempo. Y cuando la tienes, no falla. La lealtad de Acuario no necesita demostrarse en público. Es silenciosa, firme y profundamente coherente. En este video revelamos por qué Acuario es uno de los signos más leales, aunque pocos lo noten. Guarda este video si prefieres lealtad real antes que promesas ruidosas. Compártelo con quien confunde silencio con indiferencia. Próximo capítulo. Acuario. Si valora tu independencia como la suya, tienes un tesoro. Comenta si eres de los que se queda cuando todo se cae, o si tu lealtad también es silenciosa.